Tere kõigile, on esmaspäev, kell on saanud 4 ja siin Fale Parklas, Petsafe stuudios aeg rääkida jalgpalli juttu. Alustan täna sellest särgist, mis mu seljas on ja nüüd on jäänud elus üks ülesanne veel teha, minna tuurile, särk on juba olemas. Aitäh iganes sellele inimesele, kes selle särgi valmistas, väga ilusti kukkus välja. Aga stuudio on täna täis selle direktoreid, Toomas Vara, tere! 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 Ja jätkuvalt direktori ametis ka Gert Kams, tere! Tervist! Ja me hakkame täna rääkima siis rohkem juba natuke pidulikumas võtmes ka, sest me oleme valmis uueks suurepäraseks jalgpallihooajaks ja nagu hopsti jalgpalli nädal on käima läinud ja lubatakse miinus 20, et kas karupüksid ja muud jutud kõik on juba välja otsitud. Kamsil on need kindlasti vaja. Ei, no uudist tuli juba ju. No uudis tuli, et Paide ei suuda järjekordselt nagu väljakut valmis. Aga noh, me oleme ka õppinud, et Kamsi käest on seda suht mõtetu küsida, sest kui me oleme siin detailplaneeringu või millegi nagu infrakohta midagi küsinud, sealt ei tule ju mitte midagi, nagu selgid vastuseid me ei saa. Kams, kas Paides on siis nagu kõvem talv? Tavaliselt on seal miinuskraade rohkem jah, aga mis see põhiprobleem tegelikult on see, et selles mõttes mängijate jaoks see väljak ilmselt ei saaks sellisesse korda, et seal mugav mängid oleks ja mis seal tekib on see, et kuna see väljak ei ole alt soojendusega, siis kui praegu siin ütleme päeval on natuke plusskraad ja õhtul paugutab seda kõva nagu miinust on ja siis see väljaku põhiliselt läheb jäässe ja seda sa... Kill 12 mängite. Ei, no seda küll jah, aga sa seda jääd sealt ju ära ei likvideeri selles mõttes. Sa võid soolatada ja kõike teha, aga... Üks päev oli... Tarmo King võibolla ei mäleta, aga vaata, seal puutsadel on veel need nupud on ka all ja vaata, see teeb nagu veel ebamugaks. Ma võin sul rääkida, see nagu jää peal liikumine, see... Karika finaalem võid sidega talle ka mängida, et selline... Kuule, üks päev oli ERR-is valimise saade ja Helir-Valdor Seeder oli murelik, et kus on Lauri Läänemets ja saate ajal ta kuidagi keegi saatis talle sõnumi, et Läänemets on Paides tähe. Oota, kui Paides on nimeta paar, sa tead seda? Ei tea. Kas paar ei tea? Ma mõtlesin, et äkki sa tead. Et, noh, sõidad mööda, siis ütle Läänemetsale, et tule välja paarist. Tuleks linna. on aeg. On aeg, jah. No nii, Paide jutud on sellega lõpetatud tänaseks. Jah, aga ma rohkem Paidest vist ei räägi. Paide võitis ka vahepeal. Me tegelikult just nimelt, me tegelikult ikkagi, noh, et meil üldse nagu nädalaga, mis meil juhtunud on. Tahad sa meid taliturniiri nüüd hilisemaid tulemusi, tahad sa meil ette lugeda? Sa eelmikord ütlesid, et see veel kestab, eks? see veel kestis, aga... Kestis või? Jah. Mis mängud ma maha olen maganud? Ei, seal ju mängisid mingid tuublid mängisid, ja no ütleme nii, et see nii olla A-kategoori seal enam. Ei, seal ei olnud. Olgem ikkagi täpselt. Seal ei olnud. Ja muidugi, et ei ole mõtet ka lõpmatuse nii nagu taliturniiri kallal hambaid teritada, sest lugesin selle juhendi läbi, seal on kirjas, et... Võitjate ei selgitata. See turniir on lihtsalt selline vahva nimi pandud. Kunagi selgitati. Et klubid saaksid ikkagi... Vist mingi punkti tabel oli tõesti. Pigem on see, et jalgaliit, ma saan aru, on pakkunud seal soodsatel võimalustel halli kasutamist ja kõik saavad oma kontrollmängud siis nagu ühtses seal kokkulepitud mingis ajaraamis nagu ära peetud. Aga vahepeal selle ajal ikkagi mõned mängud ju jäid, eks? Mõned mängud olid, aga ma võtaksin tegelikult hoopis siit kommentaariumist esimese küsimuse. Siin inimesed tahavad teada, millega Toomas Varad tavaelus tegeleb. Defineeri tavaelu. Tavaelu. Mina tean. Ta on direktor. Ja direktorid tavaelus siis, et laudes lähevad läbi elu. Ja Toomas lõub see väga hästi välja. Ta läheb küll karkudega hetkel, aga... Laudes läbi elu. Aga Kams, kas olete valmis siis superkarikaks? Ja ma tahtsin tegelikult küsida niimoodi, et kuna praegu hästi palju mängiti Kossus Euroopas nagu karikaid ja siis oli alati, paljud räägivad, kas see karikas on tähtis või ei ole. Ja ma rääksin mingi paar tundi tagasi ühe Eesti väikese klubi presidendiga, kes ütles, et tegelikult isegi karika kolmas koht, näiteks Kossus, oleks väikesele klubile ülimalt tähtis. Kui kõva see superkarika asi teie jaoks nagu on ikkagi? No ei, selles suhtes karikas on mängus, me tahame karikaid võita, üle liia palju meil neid ei ole ju. Eelmine aasta ju ühe saime kätte, aga ma arvan, et klubi jaoks oleks selles mõttes ikkagi väga auväärne saavutus. Selles siin ei ole nagu küsimust. Kui sul just see küsimus on täitsa kohatu tegelikult, kui sa mõtled nüüd nagu, eks ju, Karel Voolaju peale, kes on ainult tappa saanud jälle. Nüüd ühe mängu, ma arvasin, et sa ikkagi tahad sellest alustada, aga me anname sul hetke pärast uuesti võimaluse siseneda saates see võidukalt. Et ei, ja noh, ja võtta see superkarikas ära ja sa võid noh, mulle ja sulle meile kõigil tänaval vastu olnud, et kuule, et mida te jaurate? No just, ei, ma saan aru, aga ongi oluline. Henni jaoks võibolla, noh, personaalselt võibolla nii tähtis ei ole, kuigi ilmselt... No see superkarikas lihtsalt kohati tundub nagu selline, noh,
et mängime justkui millegi... No karika peale, ainult püti peale. No. Jah, et seal ei ole nagu midagi muud mängus, aga ma ei usu, et ka Jürgeni jaoks selles mõttes on nagu, noh, et vahet ei ole, et noh, kas ma saan või ei saa selle, ma arvan, et ta... Samm jälle Soome lepingule lähemale, on nii kui on käes. Olla tõesti, jah. Mehi ei olnud ju kaasas nüüd seekord ju Lillestrumis, Sandre Post juhtis meest. Post viis võidule? Jah. Ja seal võibolla ei lastagi. Viiki ei mängi enda. Viiki jäi, jah, 2-2. Ah, viiki jäi, jah. Mulle meendus Ventus Jäsme. Ei, ma juba mõtlesin, et Indre, äkki Joeli ja Enni juba ei lasta enam üldse tuppa sissegi. No. Ei, tegelikult ma Joeli nägin üks või tal on oodata midagi, siis ta ei saanud kaasa minna. Ja, aga selle eest... Aga Jürgen oli haige vist või? Ja kes tahab muidugi eesti keelset jalgpalli kommentaari kuulata, siis Joel Indermitte käib ka TV3 Sportis aegad kommenteerimus eesti keeles. Kahekesi või üksi? Ah? Kahekesi või üksi? Ta on nii hea, et tal ei ole kõrval kedagi vaja. Räägi mängust nüüd. Nii, aga tõepoolest, noh, millest meil rääkid on, enne kui nüüd tõepoolest pühapäeval tuleb superkarikas ja siis juba järgmine nädal läheb liiga lahti. Vahepeal on üldse midagi juhtunud või ole? Ei, meie mängisime laupäeval. Nii, no räägi meile, seda me siin juba juhime sisse nüüd tükk aega juba ju. Kink läks konkreetseks, sa nii sama soojendad siin ju. Nagu ikka kipitad nii sama. Jah, sa nii sama rabeled siin nurgas. Ma teen midagi. Toimetaja punkti. Esimene poolega oli mäng täiesti meie käes. Ma arvaks isegi, et raiskasime üpriski palju momente seal, et ega metal seal midagi ei olnud. siis saime muidugi esimene pooleks seal punase kaardi. Aga nagu enne oli kokku lepitud, siis kui ei tule punane kaart sellise, noh, siis mängi ära ei lähe või? Ei, selles... Jalaluud ei murra, siis ei, mängi... Saad asendada. Aga see, et kui see tuleb mingi sellise asjast, mingi kaklemise või asjast, aga siis ei saa asendada. Ja siis... Ja kokkuleppe oli ka veel see, et kui see nagu juhtub, et sa ei saa asendada kohe, vaid sa saad siis asendada nagu teiseks pooleks, et sa ei pane nagu mängijat peale kohe niimoodi, et vend hüppab pingilt mängu ja läheb mäng edasi. Et teisel poolel asendasime mängi ja läks mäng edasi, aga siis seal juhtus veel üks intsident, kus siis veel kaks punast kaarti sai üks meie mängija ja üks vastane. Et läksid seal natuke kätpidi kokku, et seal oli mingit juustest tirimist ja mingit vehklemist, aga... Kui enne moo ja algus närvid juba nii läbi, mis... Ei, seal oli mingi selline ebasportlik käitumine, ütleme, meie mängijasugunas ja siis sealt läks natuke sükses kähmluseks, aga noh, ma arvan või, noh, eks kohtunikel on, nagu me siin kuulsime, mingit kindlad raamatud, kus reeglid on kirjas, aga selle hetkel ma arvan, et mõlemale oleks võinud anda kollase kaardi, et mäng oleks võinud jätkuda piltlikult ikkagi 11-11 vastuna. Ja meenuta meile sellisist teie hooajal see ettevalmistusperioodi ainuke võit kontrollimänguliseks. Ei, me võitsime Seina ju, et ka. 2-1. Ja Saarm oli jälle värava. See on muidugi natukene võibolla kamseks ole, aga ma mõtlen, et ükski vend pole nagu oo etumust väravat lõnud, see on natukene naljakas ole. Ja, ka eelmises saates seda praegu. Meil on momente olnud, aga tõesti ei ole ära löönud. No, lööme posti ja lööme vastu mehi ja momentid on. Ja... Ma mõtlesin, võitsin lihtsalt kohe oma karjääri, nagu mõtlesin, äkki tuleb siuke küsimus, et kas on niisugust oo etumust on. Et ta ei ole nagu ühtegi väravat. Tarmo, kas sellist hetke on olnud? Ei, ma mõtlesin, et nagu, ma ei kujut, no ükskõik, kus koha, isegi allates Moskva Spartakist, ütleme, oo ettevalmistus ja sa ei löö nagu ühtegi väravat, nagu, no tundub nagu unreal, no. Kuskil ikka keegi peaks nagu... Selles mõttes nagu on ennustuses on väga lihtne teha Paide väravate saldo ära, kas Saarma lööb 16 või rohkem, et kas Paide saab 16 väravat seasta või saab rohkem? Võib teha nii. No põhimõtteliselt me jõuame sinna, aga küsimuse saab panna püsti küll nii, et kas ülejäänud sats lööb rohkem kui Saarma? Ei, no peab lööma, kui nad tahavad midagi saavutada. Kus see komisjon, see on täitsa... Ei, no nüüd tõmmas enne seda metamängu veel taga reie endale ära. Et meil on seal Laatsaritis ka oma jagu mängijaid. Seal metamängu, enne metamängu oli äkki 7. Kas te saate kedagi veel juurde ka tuua? Jaa, toome. No aga hakkame rääkima siis, keda tuua. Ei, toome, kuna ma eelmine saade tegelikult sellest rääkisin, et kuna see Tambedoo case oli see, et selle taga meil siin mõned asjad lihtsalt seisid, et me ei teadnud, kas ta tuleb tagasi, kas ta läheb sinna, see asi venis, nad tahtsid teda pikemalt näha, ja samal ajal mina tegelesin siis selle võimaluse, et kui ta tagasi ei tule, siis järgmiste mängijatega juba ja kui ta läks, siis me panime põhimõtteliselt asjad töösse. No, pikk vastus, aga me ei kuulnud ikkagi, kust kohast? No, tulevad Slava juurest. Aga sealt ikkagi pandi juba teele, jah? Noh, teele ei ole veel pandud, eks siin paperimajandust on. Voova juurest ei tule kedagi? Voova juurest ei tule kedagi praegu.
Võin öelda, et Eetri väriselt olen küsinud siin mõne mehe käest ja natuke imestanud, et Egert Õunapuud ei ole Premium liiga klubidesse ära toodud Nõmme Unitedist, ehk siis Voova juurest. Kas sa ka näiteks kink imestad või sul tundub see, et nad ikkagi suudavad hoida oma ühte kõige kõvemat assetit mõeldes pika selle plaani peale või mis see tegelikult põhjus võiks olla? Ma ei tea, äkki siis... Ei, ka Mart ju käis siin. Mart oli ju kuidagi ütles, et ta on ju valmis ju ikkagi nagu andma teda või? Ei, no, ma arvan, et pigem seal on see, et kuna neil on ikkagi kindel visioon jõuda ka ise kõrliigasse, kas siis see aasta juba või tähendab järgmine aasta juba või ülejärgmine. No võrreld, et Harjuga see ei, nagu, kuidagi ei lähe lendu see ei tee. Ma arvan, et ta on noor, et kui ta nagu mängib okei pundis, saab okei trenne ja saab ikkagi seal kogu aeg 90 minutit mängida, võibolla... on parem variant, kui seal tiksuda kuskil meistriliga klubis ja ütleme olla varus. Ma mõtlen just top 4 klubi, et no, kui sa lähed sinna, võibolla lähed, ütleme Harjusse praegu, ma ei tea, kas ta saab avaneks seal väga või avaneks, ma ei ole seal väga kindel. No. No, mina... Ja Harjustal ei olegi seal. Ja Paides nagu okei, okay, kus on kommis ees seal Kaimar, no, ma ei tea, kuidas nad seda vahetakse, et palju ta saaks mänguaega, võibolla ta lööks kohe läbi, lööb värava, ainu saaks mänguaega, siis muidugi kõrliiga on ikkagi, oleks samm edasi. Ja Paidel oleks seda küll vaja, aga no me ei tea, keda nad sealt toovad sealt Saho Vaika juurest. No selles suhtes, et me rääkisime läbi nagu Mardiga Õunapu osas, aga lõpuks see oli ikkagi pigem mängi enda otsus, et ta praegu ei liigu. Tal oli tegelikult peale eelmist hooaega äkki 3 või 4 testimist, kuhu ta pidi minema, aga siis ta murdis rangluu. No seda me teame. Ja siis tänu sellele ilmselt mingid testimised jäävad, vaat Toomas ütles ka, et ei ole nagu just kui näinud, et oleks koosseisult. Võibolla ta on testimas, vaata me ei tea seda, aga mingit uudist hetkel just kui ei ole olnud, et ta oleks kuskil nagu testimas. Ei, ta on siin koosseisus olnud küll, et ma nüüd päris kõiki detaile viimases mängudes pole niimoodi üle tšekinud, aga lihtsalt üks nimi, kes on nagu endal meelde jäänud. Aga noh, selge on see, et tema ikkagi esimene soov on minna välismaale. Kui see võimalus avada. Mulle sobib väga hästi. Piirid on lahti, iga kell võib linnata. Kuule üldse ma vaatan, et välismaale minek on läinud kuidagi väga populaarseks. Et ma ei tea, kas Eesti jalgpallid on paremaks läinud liiga pealt või lihtsalt on mingi mängijate puudus ka pärast eelmise aasta liiga resultatiivsem mängija on lahkunud ka siis. Ma räägin siis Sakast on ju. See oli eelmise saate järel tuli see uudis ju. Ja, suhteliselt kohe. No, välismaa muidugi... Uzbekistan üle välismaa. ei, ma räägin, ma just selle mõttega, et, no, et mis meie enda liigasse nagu siis lõpuks alles jääb siis nagu. No. Kui kõik lähevad, ole, kõik lähevad ikka täitsa. Me oleme nagu League One Prantsusmaal, me kasvatame talentid ja see lähevad välja kõik. Ja ei, me tegelikult võiks teha mingi hetk me võiks teha sellest eraldi saate, see teema, mille King praegu pool kogemata tõi sisse, ehk et tähelepanelikult märkasid üle eelmisel nädalal tuli uuesti lauale Euroopa Superliiga idee, eks? Ma ei tea, kas lugesite neid lugusid. Ma lugesin Kroosi intervju ka selle kohta. Ja seal tegelikult üks asi, mis seal taustal tiksub ja mis on nagu nüüd viimase, kas või selle 2 aasta jooksul, mis on ju eelmisest plaanist nagu möödas, aeg on märkamatult lendanud, eks ju. Aga see liigade vaheline ebavõrdsus, ehk et nagu see kõige parem näide on, sul öeldakse, et nagu Premi Bournemouth jaksab täna osta kallimaid mängijaid ja maksta kõrgemat palka, kui seal ülejäänud Euroopa... La Liga mingi isegi keskmine klubi, ma arvan. Ja. Ehk et selles mõttes, et see võib mõjutada nüüd ühel hetkel seal taustal olevate enda klubide nagu otsuseid, et kuidas nad, kui neil öeldakse, et kuulge, aga meil on siin plaan, kuidas te võiks ka natuke rohkem raha teenida, vaadake, kuidas need inglased praegu teenivad. Et sellel hoiame silma peale, võibolla millalgi räägime sellest lähemalt. Ei, no see tegelikult siin samas oli alles iljuti see sama lugu see Saniologa, kes seal Roomas oli vaata. Mm-hmm. Ja Bournemouth pakkus talle lepingut ilmselt nagu kordades paremat isiklikud tingimused, aga mängija ise ei tahtnud minna. Ja nad olid juba seal ja kõik oli kokku lepitud, lendasid ära lennukiga sinna, olid koha peal Roomas ja see Sanjolo ei tund kohale no, kohtumisele. Sest, no, ja kui sa vaatad seda kontorit, kes seda projekti veab, siis no, seal, see ei ole mingi suvaline selline Hispaania aferistide punt, et, no, et kuldkettidega mehed said kokku, et hakkame siin nagu äri tegema. Et see on Itaalia aferistiga pundis? Ei, no seal see tegevjuht on mingi Saksa selline spordi, turunduse ja meedia taustaga vend, kellel on, no, kelle üleelmine töökoht oli RTL-i tegevjuht ja peale seda on seal Bertelsmanni mingisugune kõva võll on. Ehk et seal ei ole... No, see on ka Marko Kaljuver siis. Ja siia me ka jõuame. Ehk et
ehk et selles mõttes, et see, et League One kasvataja liiga ja nii ja naa, noh, siin ei ole enam naljakas, see võis vanasti olla selline huumor. Ei, no tegelikult seda nimetatakse, aga see on ka mõnes mõttes niimoodi. See nüüd tuleb väga palju noori andekad mängija, kes ju sama võtta, kes Real Madridis Kamavinga, ta mis siia maini 19, Real Madridi põhivend, Tuchmeni, on ju samamoodi Rennistist, ei Monacost ostet üle. No lõpuks edasi, neil on, aga nüüd mis olukord tekinud, lõpuks neil on endal ka mingid meeskonnad. Noh, ma küll päris kindel ei ole, et peale PSG, kes suudab maksta samasid palkas, mida Premis nagu arvan, see... maksavad. Et, aga õnneks neil on ka enda nagu riigis jaa, mingi veel. Aga samas, kui me juba olime, räägime sellest, siis vaatame Eestutel iga mängu. Ja Bayerniga mängis PSG, no mis satsa nüüd see? No peale nimedega, mis seal siis rohkem nüüd oli? No mängi ju jalgpalli. See aasta, no oli aimata, ma vist, me varaga rääksime ka, et oli aimata sellist mängu. No ma ei uskunud küll, et see nii õhker üleolek on esimene poolaeg, aga natuke oli aimata. Kui sa võtad, võtame Messi Neymar. No nad ei ole ükski vendi lähe liini taha. No, kõik nühivad seal ees ja sul on kaks korda kiirema keskkaitsed vastas. Kuidas sa mängid? Sa ei saagi mängida põhimõtteliselt. No, aga ei saanudki mängida. Ei, aga ei mänginudki selle pärast. Teine poolek tuli Mbappé sisse, lükati veel see Hernandez või see noor poiss, see portugalane, mõõda vasakult äärt. Mendes, see lükati ka veel üles poole ja hakkas tuhnema sinna liini taha. Natuke formatsiooni. Formatsiooni nagu, muutis natukene, jah. Aga ta selle pärast, et see muutus ohtlikuks. On ju. Nüüd oli sul vähemalt oli sul kiirus olemas. No. Ja sai natuke ennegi mängida. No. Ja nad topivad, ma ei saa aru sellest, nad ainult topivad. Ei, aga see nagu, keskele aga, seda palli. See on nagu nende klubi omanikile. Nagu selles mõttes nagu võiks üks nüüd nagu aru saada, et seal riigis ilmselt niimoodi ei ole võimalik teha sellist klubi, mis võidab meistrite liigale. On, ei, nad olid finaalis. Neil oli väga okei meeskond. Okay, sa jõuad finaali, no see ongi 50-50, kas sa võidad või võida selles mõttes. Et lihtsalt nende üleüldine mäng on lihtsalt praegu nii palju kukkunud. No, oleks võibolla olnud see Bayern ja PSG kohtunud seal ütleme septembris, oktoobris näiteks, kuidas siis PSG mängis. Oleks absoluutselt teine mäng, ma arvan. Hetkel nad on praegu... Siis ka MM tegi mingid meed tühjaks. Mina tahaksin väita nagu seda, et minu arust sa ei saa, ikka see sama teema, sa ei saa mängida või sul ei saa olla kolme sarnase profiiliga selles mõttes nagu ründemängijat, et nad on kõik ju, nad ju jalutavad, nad ju ei tee kaitsetööd selles mõttes. Nagu sa vaatad, nagu võta see Bayern, no, seal ju kõik seal ees ju töötavad, no, nad töötavad ju kaitses nagu meeskond no, ja sellel tasemel see ei on, tööta. Liiga palju on neid seal, jah? No... MM ei sa mainisid, et ilmselgelt MM ei mõjunud PSG-le hästi, mis me eelmikord lugesime ette, neil oli eks ju, kas kolm kaotust oli juba, ma pean vaatama üle täpselt numbrid, aga igatahes nädalavahetusel, et said ju ka mingi ilge napik. No, seal oli 95 vist löödi ära. Ja see viigivärav tuli ka alles paar. 88 vist midagi nii. Ehk et tegelikult nad on siin, noh see kordusmäng, ma ei tea, kas seal me mingit šantse näeme, aga me hüppasime siin meistrite liiga peale. Mina vaatasin meistrite liigat nüüd playoff algas, eks ju, eelmine nädal. Ja kus see eesti keelne nimetus on? Meistrite liiga. Playoffi nimelt. Oh, kurat, nii. Ei mäletagi seda, ma ei mäleta. Mul on täitsa vaata viimasele ütlesele. Reha mängud. Meelde ei tule midagi, siis kuradi, mul ei ole meeles. Reha mängud on need, kellel ei ole meeles. Aga ei, aga tead, ma meenutasin heldimusega, reaalselt heldimusega. Mäletad, kui neid oli korona järgne, kui nad tegid selle nii-öelda miniturniiri, kus ühest mängust. Ja ma mõtlen, meil on liiga paljuks seda jalgat. On küll, on. Et kahe mängukaupa mängud. Kurat, see esimene mäng mind huvitab vähe. Ma ootan teist mängu ja vaatan nagu... Ja, aga kas see, kui oli see Final Four, seal oli ainult poolfinaal ja finaal oli. Ega seal veerand finaal ei olnud või? Olid ikka, seal olid osad paarid jäänud ju mängimata. Need mängisid täitsa ühes. Jaa, seal oli niimoodi, oli küll, jah. Niimoodi võiks korraldada, see Final Fouri võiks küll korraldada, nii nagu ütleme Kossuski, et sul on poolfinaal ja finaal nagu on üks mäng. Nagu jalgamehed, need ei jaksa ju... Ei, no me võtsime selle teema, siin on ju kõik, isegi paljud on öelnud. See on lihtsalt ainult sellepärast, et sul jääb mänge vähemaks. Raha ja kõik on pakku. Ainult see, jah. Kõik ära kogu maailm tiirleb. Aga see oli isenest turniiri mõttes, ta oli jumala kift asi oli see. See oli väga, jah. Kogemata tuli välja niimoodi. Aga et siis ühesõnaga PSG-le ei ole šansi. Ei, PSG-le ei ole šansi. Ja kam selle võib kirja panna. Ja selle võib täitsa kohe kirja panna. Jah. No ma ei tea, Mönchengladbach näitas nädalavahetusel, kuidas Bayern vastu asiga. Okei, okay, no, seal oli vist 8. No, Upamecano on suht alguses. Kohe alguses ja niigi nad veel ingasid seal enam vähem. Aga mis seal veel oli siis?
No teisipäeval oli meil kaks mängu, eks ju. Milan Tottenham, ma ei tea, kumba te jälgisite. Mina tunnistan ausalt, ma vaatasin PSG Bayernit. Ma vaatasin ka PSG Bayernit, jah. Kolmapäeval ma vaatasin City Arsenal. Mina vaatasin ka. Ei, aga see oli selles mõttes oli hästi, et seal kui poolek tuli, siis sai teiste, kuidagi täitsa okeilt sai klapitatud seda. Ja siis ma vaatasin, muidu vaatasin Dortmund Chelsea. Et see oli väga hea mäng kusjuures. Dortmund on päris hea praegu, on ja? Dortmund on päris hea, aga Chelsea tegelikult teine poolaeg, no seal oli momenti otsa, ütleme viimased 15 minutit oli täielik Chelsea. Et selles mõttes... Taad ma teine ühe ennusse ka, see kolmapäevased mängud, need kaks. Mõlema mängu kaota ja meeskonna peatreener järgmises mängus enam ei juhenda oma satsi. Kes seal on? Galtieri ja Potter või? Potter ja see... Sa mõtled Dortmundi peatreenerit või? Ei, kaotaja. Ehk, sa räägid PSG peatreenerist praegu. Ei, ma räägin kolmapäevast. Sa arvad see Brügge? Jah, ma arvan, et Scott Parker saab ka kinga, seal on ikka ka päris raju seeria. See alles tuli ju. Ei, no aga siis seal võib, seal võib isegi kolm siis ju olla. Ega see PSG peatreenerist. No ma tahtsin sellise vahva kombinatsiooni, et kolmapäevast. Ma ei usu, et saab ei PSG treeneri saa kinga, ma arvan, ja ei saa see Potter ka kinga, ma arvan. Selles mõttes. Ma millegi pärast ei usu, enak kinga saab. No Potteri neid väljaütlemisi lugeda, siis nagu... Üldse väga vähe viimasele vanasti anti kinga kiiremini, kuidagi see aasta humaansemaks. No jah, aga mõelge, kui te oleks Artetale ka peale esimest hoega kinga annud, no. Ei, no see kõik nüüd vaatavadki selle Arteta järgi. No imesid juhtub Arteta puhul. Ei, ma arvan, et miks, aga kui me võtame Potteri, nagu ta on ju väga okeilt mänginud, satsid tal kõik natuke aega. Kus ta on? Sa tood endale 15 uut vende jaanuari aknas, no see on selge, et nad ei hakka sul kohe mängima, natuke vaja aega, no. Ja kui sa vaatad nagu seda track rekordit või seda, siis tegelikult tal ju pundid on hästi mängid lõpuks. Sama Rootsis ta ju tegi head tööd. Väga hea. Brightoniga. Brightoniga tegi ju super tööd selle samamoodi. Noh, natuke on vaja aega tal anda ja küll ta hakkama saab. Ma saan aru, et seal on natuke teissugune meeskond ja teised staarid ja nii edasi. Ja natuke kõik on keerulisem ja võibolla ta ei ole siis nii-öelda nii tuntud nimi. Kui seal, ma ei tea, Pochettino või kes iganes on ju, kes on vabab mehe praegu kõikagi. Ma arvan, et ta jääb pukki ja järgmine hooaeg Chelsea on kindlasti okei. Ma rääksin ta ka, soovisin talle, et kuule ära lase pead norgu ja ta ütles muidugi, et aga seda ka võibolla võtab kaas järgmine hooaeg, mida? Kuidas nad nagu financial fair play nagu ta ütles, reegi? Teda ei koti, see ostavad kõike, keda tahavad, müüvad, mida tahavad. Ma arvan, et see ameeriklane, see tegelikult päris hästi ei adunud, mis need kohalikud reeglid on. Ma lugesin mingit, ma ei tea, kui palju seal tõde oli, aga kui see vastas tõele, see, mida ma lugesin, et vennale mingit siis oli mingi direktorite koosolek olnud ja oli siis nagu hakatud nagu arutama, et kuidas me nagu selle ära manageerime kogu selle kulu, noh, nagu siis sinna ausamängu reeglite raames, siis vend oli olnud, aga me saame ju meistrite liigast ka ju pappi ju. Nad on mõttes järgmist hooaega. Siis tal öeldi, et kuule, et vaatad, seal on selline väike jama. Ja siis oli öeldi, ei, et meil on ju seal koht. See ei ole päris lugu. No, aga ta, no, see eksentrilised ärimehed vabalt võib olla. Ainuke variant, kuidas kiiresti äratada üles, nagu päris öeldi, et Newcastle on sus tabelist eespool. Ja ei, meil on kuna väga palju kommentaarium kihab Liverpool Newcastle mängu teemal, siis siia me jõuame veel. Ma olen seal väga selged seisukohad selle mängu suhtes. Tabeli keskmik lihtsalt rullib üle. Ei, no räägime ära või? No räägime ära. Lähme sealt edasi, kus me nüüd siis pooleli jäime. Dortmund, Chelsea. Seal tuleb, see läheb mänguks. Ja ma arvan ka, et läheb mänguks. Et see on huvitav paar, et seal on midagi veel nagu mängu. Oli see Benfica ja oligi see Brügge. Seal oli kõik selge, siin on vaid ise ka mingi 10 tonni peale. Sa ütled, läheb mänguks, et sa nüüd selle kingi jutu peale ütlesid, et see Potteri Chelsea äkki nüüd kodus paneb nagu nii palju. Ei, ma ütlen selle pealt, et teine poolek Chelsea mängis täitsa nagu hea partii. Sa ei vaadanud. Et nüüd nad lähevad ju Inglismaale, noh, eks Chelsea kodus vähe teine tunne, ma arvan. Et Chelsea mängis väga hästi seal joppas. Sa muidu tead, kellega ta nüüd nädalavahetusel mängis, mitmendal koos Southamptoniga, jah. Southampton on hea, noh. Ei, no ma imestan. No, Kalev, kas sa mäletad alguses, kui me seda saadet nagu välja mõtlesime ja formaati nagu arutsime, siis me mõtlesime, et me kutsume kaks vendi ja kes on tarka, kes räägivad. Ma julgen midagi üldse vahele tulla siia. No tule, ma hea meelega, ma arin teid. No, me hakkame kohe üksteist arima korralikult, me teeme mõned küsimused ja kutsume ka teid tegelikult üles ja saate alguses pidis me tegema. Ja tegelikult õige, kuna me hetke pärast lähme uuesti Eestis Premium liiga juurde tagasi, sest hooaeg on tõesti kohe ukses ja me teeme taaskord samasuguse ennustuse ise keskis, nagu me tegime aasta tagasi.
kes ei mäleta, siis selle võitsin mina suht selge vahega järgmist ees. Siis kui teil on häid mõtteid, mis tüüpi küsimusi võiks seal veel olla? Me hakkame hetke pärast ette laduma neid, mis me oleme juba välja võibolla ise endale pakkunud siin. Et andke meile siin kommentaariumites märku ja me paremad nendest paneme siia sisse ka. Aga teeme selle jampi veel lõpuni. Ja, ehk et vaatame, kas sa raad meile sellest Benfica ja Brügemängust? Ei, ma ei seda üldse. Ma räägin, ma panin 10 kilo peale, see oli kõik selge Benfica võidavad. Lihtne easy money, no. Aga selle nädal mängud? Noh, Liverpool on ju tulemas alt üles. No, ega nüüd Liverpool, ärge laske ennast petta sellest... Kaks võitu juba järjest. Jaa, aga sellest Newcastle 2-0-ist ärge nüüd ennast ei, petta. Ei, no kuidas? Aga oled sa natuke mures ka, kas nüüd ikkagi hooaja lõpus vaatasin... Ei tehtud ühtegi lükket vaata. Tegelikult hooaja hakkel ma vaatasin 23 mängules mängitud. See Newcastle on ju võtab ikkagi ma arvan positsiooni sisse lõpuks ja. Ka. Ei no okei, 40 pointi on täis, et välja ei kukku on ju. No võtame, oota, käime siis selle Newcastle Liverpool mängu konkreetselt läbi, et noh, seal oli esimene veerandtund selgelt üks sats parem, kodusats parem. Aga esimese veerand tunniga ei otsustada mängida. No seal oli ikkagi nagu vurr värava ees. Ma ütlen sulle 15 minutit City versus Nottingham Forest palju hoidmis protsendi. No. 91-9. Ma arvan, kui me läheks neljakise väljakule, me võiks sama prusa peal. 91-9. Isegi selle jalaga. Me võibolla ei hoiaks nullis nagu. Aga possession oleks sama. Võibolla nullis ei hoiaks. Ei, meil siis langeks ära, kui sööt läks Toomasele. Mis sööt Toomasele? 9%? See ei söötugi. Ei, aga. Ja olgem ausad, kui sa nüüd nagu kas või mõtled nende kahe Liverpooli löödud vära peale, vastab tööle vähem kui 20 minutiga oli 7-2-0. Kas nad, kas nad vaatasid eelmist mängu või? Kas enam palju? No ärme nimeta neid kobadeks, see oli individuaalne meisterlikus, mida sa näed üks kord, ma ei tea, 50, eks ju, kus sul lastakse selline 40 diagonaal nagu jala peale. Kuule rahu, kõigepealt sa võtad palli. Lukastane väga tubli on kõik, ma olen sellega nõus, Liverpool tegelikult ei mängi midagi väga hästi, aga samas, no kurat küll, sinu need kaifitud treenerid kõik seal, no, kuidas Liverpool, kuidas sa lased lüüa väravad, no? Mõlemad lased kontrasse minna ära teha. No. Kuule, aga vaata üldse, kui palju on kontrarünnakutest väravaid, nagu järjest ja järjest tuleb. Tulebki ja... Ja kõik mängivadki selle peale. Ja, aga Liverpool on nüüd natuke enda seda mängude, ütleme, kui neil nüüd siin vahepeal nii hästi ei läinud, nad on muutnud lähenemist mängudele. Nad klopp ei lähe enam nii, et nad seal kõrgelt ilgelt on heavy metal ja pressime. Ta on ka natuke... Kontrasse lähevad samamoodi. No aga kas näiteks Paide praegu hooaega ettevalmistavaid trenne siin tehes? Kui palju te neid üleminekuid reaalselt nagu? Eks ikka ju treen. Aga no aga kas rohkem aga, kui aga vaata, aastat, seal on, kaks aastat? Seal on ju ka Toomas lõpuks, see sõltub ka sellest, millise profiiliga mängijad sul on nagu. Ei, ma mõtlen, kas Messi ja Neymariga see lähe kontrasse. Messi ja Neymariga see ei lähe. Kus Messi seal hakkab jooksma? Palliga. Aga Paide konkreetselt. Kui me ikka treenime neid. Iga meeskond, ma arvan, treenib. Jaa, aga no see on... Keeruline, ütleme nii, keeruline. See on üks kõige raskem nagu... Fordi direktorile. Ei, see on üks kõige raskem. Kas sul on... Nagu... Ma olen endine nagu... Et, no ma ei tea, seda uut possi, seda keeruline nimega, Nkangyanga, et kuidas tema tundus, et minust, et ta on päris kiire. Ta on kiire. On kiire, ainu. No, kui see vend tuleb, komis on sulle, siis juba võid hakata minema selles mõttes. Saarmaga, ma arvan, pigem sa ei lähe kontrasse. Ma arvan, ta ei ole seda tüüpi mängija nagu. Kes sa siis, ja ütleme, kes see teine ära on teil? Ma ei, seal on meil veel Vidas ja Luts ja... No, ei lähe ka. Vidas on ju kiire. Okei, ühesõnaga Newca teema lõpetus. See, et Pope võtab veel kõhuli maas, mis põhjusel on vaja seal minna? See diving headerit tegema selle asemel, et jalaga see tripkaale virutada see pall. No see jäi natuke arusaamatuks. Selle hooaja siieni kõige parem väravaht keegi vaidli ilmselt. Ei no, eks seal kiilus natuke kinni. Liigakarika finaal jääb vahele. Aga selles suhtes Liverpool, sa ütled, et mis asi see on, et üks vend paneb, ma ei tea, sealt pool põrkest või käest paneb palli kontrasse. Võta YouTube lahti, hakka vaatama, palju Alisson neid lasnud on sinna. Ja, aga neid on nagu... 10 aasta peal ongi 10. Ei, neid on nii palju. Liverpool, see on teada, nad lähevad kontrasse. City vastu ju, millal nad siin alles ka lõid, noh, pani Salah mängis väravaist möödu ära.
Kuule, aga te, kes te siin kõiki reeglid teate, öelge mulle siis see ka ära, et kas Martin Dubravka saab igal juhul liigakarika võitja medali või? Üks või kumb sats võidab või? Saab soja käe pigistuse. Ta on Manu eest mänginud. Nii. Ja Njuka eest nüüd mängida ei saa. Ehk et ta istub Njuka pingi peal. Huvitav, kumma poolt on. Ta läheb pärast võtta Manu eest selle kulla. Neid olukordi on olnud ju teisi. Varem ka on olnud ju. Ja aga mäletad, vanasti oli meistrite liigas ka nii, et enam... Sahtar tuli Barsaga mängima, et see Tšigrinski või kes see on? Sellel oli juba... Mängu lõpus läks Barsa riietes ruumi, noh. Oli ju super karikat. Enam vähem oli, jah. Võitsid veel tookord. Kas nad võitsid või kaotsid? Sahtar võitis Barcelonat. See oli see ooja eelne superkarikas. Euroopa liiga võitja, meistrite liiga võitja. Nii. Ja Tšigrinski oli teinud lepingu Barsaga. Aru saamatu, kuidas üldse läbi läks juhu lepingu Barcelonaga. Läks on ju. Ja mängisid ja põhimõtteliselt mängu lõpus oli ta Barsa mees. Tead, miks ma ütlen, et võitsid? Mina olin kindel, et see oli kuues mänguvoor alagrupi turniiril ja vahepeal see enne play-offe selle pausi ajal oli üleminek. Ei. Ma ei leksin, aga minu arust oli see super kariks, oli see kuidagi niimoodi. Aga okei. Ühesõnaga, Liverpooli juurde tegelikult jõudsime, Liverpool Real Anfieldil. No olgem aus, et mu esimene lause oli, et see Njuka võit, ärge nüüd nagu Liverpooli fännid sellest nagu ülearu nüüd ka arvake. Et... Aga vaata, nüüd... Kümne mehega Njuka surus seal ikka pikalt vahepeal. Njuka ei surunud midagi seal. Njuka surus bussiga. Ta mõtleb seda, kui nad said üle poole. Nagu. Okay. Njuka aksus ja surumine. Oota, nüüd Liverpool mängib Realiga. Ütlesin selle ka ära. Me tegime TikToki ka, kes ei ole siis näinud. BetSafe on nüüd TikTokis ja meil tehakse sinna vägevaid videosid. Sinna me ütlesime ka keda mingid tulemused. Aga kuidas siis läheb? Ma ei tea, Van Dijk on tagasi. Nüüd tulid ju Jota ja kes tal veel varust juba tulid. Et tal selles mõttes on olukord nagu palju parem, et ta saab juba roteerida ka ja tal on seal tähtsad mängijad on tagasi tulemas. No. Et ma näen nagu Liverpooli kodus, ma kindlasti näen neil varianti, et nad võidavad selle mängu. Jah, võibolla Real, ma olen ka jälginud viimasel, ei saa öelda, et midagi väga-väga hästi mängiks. Samas Benzema, kas mängib see mäng, Kroos, kas mängib see mäng? Kroos ja Tšuameeni väidetavalt ei mängi või ei reisind kaasa. Ei reisind kaasa ja. Oli. Ja Benzema läks ja. Ta läheb ära mängul otsa. Okay, mulle meenub selle Liverpooli Realiga, meenub võibolla mu, no need ilusad ajad, kui sa ise ka veel kommenteerisid, siis oli kõige õudsam mäng, mängiti Liverpooli ja Reali vahel, kui Rafa vist oli peatreener. Ja Real vist, Liverpool kaotus mängis 0-3 vist kodus või. Ja see oli vist, ma arvan, Liverpooli minu nähtud mängust kõige jubedam üldse. No ta oli seal mitte midagi aru. Praegu lihtsalt mul tuli meelda see. 2013 äkki või? Ma arvan, nüüd nad saavad midagi aru. Ma ise pakun ka, et kodus selle mängu võib Liverpool võita. TikTokis ma ütlesin 1-0, nii et ennast kaitsta. Mina olin ainuke, kes ütles, et Real võidab. Mina ütlesin ka 3-1. Ei, sa ei öelnud, kes võidab, aga sa ütlesid seisu. Ma ütlesin kahe mängu kokku, võtsin 3-1. Me hakkasime tänast seda mängu. Teeme uuest selle TikToki. Ma ütlesin, kahe mängu kokku võttes Real 8-2. No. Mida? Okei, ehk et ilma detailidesse minemata, mida ongi siin raske oodata, eks ju selle seltskonna käest, aga siis me saame aru, et me kodus pakume võimalusega Liverpoolil, aga selgi see, et kahe mängu kokkuvõttes läheb siit Real edasi. Mm-hmm. Mis selle veel on? Frankfurt, Napoli, Leipzig, Man City ja Inter Porto. Napoli! See on päris raju masin. Teisipäeval, jah, Napoli väljas Frankfurtis. Kõige mõtlen, Frankfurtiga võõrsil läheb keeruliseks. Vaata. No need on see kolmik seal üleval muidugi praegu on päris tuline, nii et no. Ei tea, kus neid seal kinni hakkad võtma või noh seal. No Frankfurt pani mäletad eelmine aasta No Campil palju kolmeka vähemalt või? Jah, vist oli jah. Partsal, et... PSG peaks selle kvarts kveeli astma. Rabeleb seal üleval. Njuka. Ta ei taha minna sinna. Ma arvan, ta ei tea, mis punts. Ei tea. Njukast, mis asi? Teeme uurige, et Spaja räägib talle, kui vägev seal oli. Seda küll. Okei, ehk et aga midagi täpsemalt Eintrachtile anname võimalus üldse või anname? Kodumängus kindlasti anname. Kodumängus ma arvan, ma annan seal... kahe mängu kokkutes ka. Ma annan mingi võimalus Frankfurti. Päris. No vaadake. Rahu. Ei, ma mõtlen, mis me siin ikka anname. Et vaatame mängud ära ja siis räägime. Ja Inter Porto oli siis kolmapäeval samamoodi. See on just üldse midagi. See ma arvan on kõige sellisem võibolla... Siuke, tahaks öelda, et tuleb siuke pool triikimine, aga...
No nii, no ühesõnaga, loodetavasti saite natuke aimu, mis juhtum hakkab. Ma isegi ei saanud. Aga tuleme tagasi Premium Liiga uue hooaja ennusse juurde. Et... Võtta ka sellest neljapäevasest Manu ja Barcelonast. No see, kus Nuka ei mängi, see liiga. See sama liiga, jah. Ja võibolla ei mängi ka järgmine aasta. Pole harjunud niimoodi. Vaatame neljapäeva õhtul Partsa ja Manu mängu. Ja hea mäng oli. Sellega seoses ma küsin kohe ära, siis või ütlen selle eri pakkumise, oota, kus see mul siin oli. See oli Manchester United puudutas. Ja sul tuleb Messengeri lähtinud või? Nüüd tuleb, jah. Nii, Manchester United võidab selle nädalal mõlemad Premier League mängud. Crystal Palace ja Arsenaliga mängitakse. Mõlemad võidab. Ja koefitsient on 10 ja maksimumpanus, mis saab panna, BetSafe on 25. No, Manu on hea soos küll, aga noh, mõlem, Arsenal on vaja võita. Arsenal on ka hea soos. Kumb kodus mängib? No, ma ei tea, ma peast ei oska öelda. Ma tundub, et oota, peaks mõtlema peast välja selle. Ma arvan, et Arsenal võib kodus mängida. Kuna Krista Pälesiga Manu ja, mängis võõrsid, ja, ma mängin kodus, ma arvan, et siis äkki Arsenal ka võõrsid. Ja, ma ei hakka midagi aimama, ma ei oska, selles mõttes, et Ten Hag on selle satsi paha mängima. Nad on praegu tõesti on nagu väga hea soos, aga samas Arsenal nagu... Arsenal teab, kui tähtis see mäng on, kui nad tahab midagi ära võtta see oeg, seda meistitiitlit, sest et natukene läks lonkama peale City. On sul veel see 25 eurot alles, et see panna sinna niimoodi? Kelle peale? No see, mis ma ütlesin, et Manu võidab mõlemad. Sa saaksid 250, ei peakski tööd otsima üldse. Ma ei, vaata, kui ma nüüd ütlen midagi, see on pärast ma paha saataks, nagu Regiinale saataks, mingi sõnumid hakatakse saatma, seda ma ei taha nagu. Et, ma kahtlen, et on mõlemad ära võtavad millegi pärast. Kui nad Arsenaliga võõrsi mängivad, nagu... Nad võtavad Arsenali ära, aga Crystal Palacega mängivad viiki. No, okay. Ma eeldan, et teil on mingisugune selge seisukoht ka, et kes Inglismaa liigakarika siis võidab, et siis yeah, saate ka Manchester Manus. United. Ja, seda küll. On seal mingi nagu adekvaatne argumentatsioon? Pole vastaseid. Parem meeskond. Pole vastaseid. Bruno Guimarães on tagasi, Manul on puudu Casemiro. No, Veghorsti mängib keskel praegu, pole vahet. ei ole veel löömakandi. Veghorst mängib keskel. Ja ta ei ole löömakandi. Jah. No selge, jah. Kuulaga, läheme selle Premium Liiga ennustuse juurde. Muidu siis... siin on TikTok käib, et me peame siis... On mõni küsimus ka tulnud juba põnevam sinna, vaata. No, ja vaata korra üle. Anname inimestele... Manu mängud olid siin, inimesed on natuke pahased, et Manu ei mängi Arsenaliga. Aa, siis on mulle toimetaja valesti pand. No see ei ole küll see toimetaja, kes... Ei, see on teine toimetaja, see nüüd... Aha. Siis ei mängi, siis ärge siis igaks juks pangetada. Ma sellepärast selle liigakarika mängu siia sisse tõin, et ma ei tea, kuhu juba järjega... Vastu pidi pange ja ei võida mõlemat, no. Sest seda kui ei mängita. Sest mis iganes seal Manu mängud ees on, aga pühapäeval veidi peale seda, kui siis on Eestis superkarikas ära mängitud, hakatakse Inglismaal mängima liigakarika finaali. Jah, Manu Niuka mängivad 26-02 liigakarika finaali, peale seda mängib Manu FA Cupi West Hamiga ja siis peale seda tuleb 5-03 Liverpool Manchester United. 5-0 või? 5-03. 23. Aga vaatame, jah, toimetaja on meil saatnud ette mõned mõtted, et lähtudes ka natuke eelmise aasta tabelist, aga ikkagi väga palju muudetud versioonina on siia mõned küsimused juba ette pannud. Me saame üheskoos arutada, kas meile need sobivad või mitte. Loomulikult me küsime, et kes tuleb Eesti meistriks, eks ju? See küsimus jääb, kes tuleb Eesti meistriks? Ära vastama kohe. Ei pea. Me formaadi mõttes, et vaate saaks ka aru, me praegu finalisime. Me praegu teeme valmis selle asja. Enam vähem võtame teie soovitatud küsimustest mõne juurde. Ja järgmiseks esmaspäevaks oleme siis ka valmis oma vastuseid presenteerima ja ka selgitama, miks ühte või teistpidi on arvatud. Kes tuleb Eesti meistriks, loomulikult küsime. Kes tuleb Eesti karikavõitjaks? Me saame küsida, me saame kohe juba siin kevadel ka. See on väga oluline ka mõne klubi jaoks täna. Just nimelt. Millises klubis tuleb suurim väravakütt? Nii, ehk et Kink oli nii kõva mees, ütles, et ta oleks valmis ka vastama küsimusele, et kes konkreetselt. Ma arvan, et see natukene on keeruline arvestades ikkagi mängijate ründajate arvu kogu liiga peale kokku. Sest siin meil on välja pakutud, et näiteks neli nime,
Männilaan hooajalistes mängudes väga palju skoorinud. FC Kuressaare. Kes ei tea. Ja ma pigem... Senjov, Saarma ja Aleks Mattias Tamm, et kes nendest kõige rohkem? Üks versioon on jätta selline versioon. Ja, kulu, ma oleks mõlemad versioonid jätta. Ja huvitav suuri oleks... värava kütti ja siis nendest võime ka veel teha. Kas rohkem lõb väravaid Kuressaarest Lepik või Männile on? Kuule, ootad, ma ju kuulsin siin ilmsaid brasiilased, kes tulevad hakkavad lööma siin tegema. No, nii. Juba, et pane üldse seda nimekirja. Ma räägin, ma tassingi ju sellepärast, ma tassingi. Siin. Plus, ma oleks selle vennana. Nõmme Kalju teeb ühe pea 2-meetrise sinna ette ju. Ja. Päris pull on ju. Tegelikult isenest jäädi ootama seda, et üks neil oli see 290 mingi kopikatega vend. Ja nüüd tood üks veel. Soomlane. Soomlane, jah. Soomlane. Aga see, vend, see teine vend ütles, et Batman on kohal. Ja. Aga see Batman ise on ka 1,90 meetri. Jah. On ja. Ja. Ründaja vä. Ja. Kahe torniga. Nagu Holland mängis Argentiina vastu. No jaa, kuhu sa Tamme siis paned, sest Tamme peab mängima. Kolme torniga. Kolmega või? Need tuhnivad ära peale 2-meetrised või? Ei, no päris pull, noh. Vaata, nagu täitsa huvitav, et mis selle asja taga on. Pull on, kui sa näed 64. Üle laktaadis, siis on päris pull, noh. Ei, aga sa ei pea neid kõiki kolme korraga tooma. Sa ühe torni võtad, teise tuled ja hoiad kogu aeg vastast niimoodi. Kui... Ei, no nagu Holland Argentiina ju. Veeghorst ja kes no. Teine tal oli? Kes seal tipus oli, noh? Kahe suurega mängu. Nagu läbi terve hooaja peksad sealt 50 pealt pikka pallikasti. Kurat teades Argot, siis nad ei peksa siukest, aga selles mõttes üks siukene vend nagu tuu on väga hea, ma arvan. No ma räägin, nüüd toodi teine veel, no. Ja, aga no ühesõnaga, ma saan aru, et te tahate öelda, et see neljane valik võibolla ei ole väga adekvaatne. Ei, see võib olla, tast olla, aga me võiks omakorda panna, kes tuleb parimaks varaga. Jaa, ei, nagu... ma panin kirja selle. Aga et ma sain aru, et te tahate öelda, et võibolla see nelik ei ole nagu ei, võrrel. Ei, olla. Ei, miks mõte vahet ole võrrelda. Me teeme sellest nelikus, kes nendest lõeb kõik ja, rohkem. See, mis ei ole vahet. Männilaan saa... kindlasti lõeb rohkem kui Senjov. Saarm lõeb rohkem kui Männilaan. Ja Aleks Mattias Tamma panin lihtsalt nagu, et oleks suurem valik. See, suurem seltskond. Nii. Nii. Millise meeskonna peareener või siis noh, kes saab sel hoolel kõige esimesena kinga? See oli eelmine aasta ka või palju? Meil oli kas teisel, meil oli palju, mitu peatreenerit? Ja eraldi ikkagi lähme siis ka nagu vähemalt nagu niimoodi kuvandi mõttes kõige põnevama seltskonna peale, et kas Levadia peatreener Kurro Torres lõpetab hooaja Levadia peatreenerina? Ja lõpetab ja meistrimeeskonna no, peatreenerina. Näed, siin on juba antakse meil väga nagu jõuliseid nagu... Mis sa oled mingi tarbiliselt midagi? ei, noh. Kui ma praegu vaatan... Sõpratega kokku. Ma vaatan praegu keskune soojaks valmistub, siis ma arvan, et Levadia tuleb Eesti meistriks. Kas ma ei või nii arvata? Ei, ikka võid arvata. Muidugi võid. Ja toimetaja tahtis kuidagi, nüüd ta ei teanud täpselt, kuidas seda küsimus konstrueerida. Kui ma töötasin Levadia, siis sa küll nii entusiastikult Levadia ei pakkunud. Sest siis ma teadsin lihtsalt. Ma tean praegu kõigest tuleb Eesti meistriks. Okay. Ma teadsin lihtsalt, midagi teha ei olnud. Sest et kaks aastat järjest ei ole võimalik tulla, et see tekib ikka väikene selline ja floraali vihane ja nii edasi. Kas ma pean sulle kõike seda teooriat rääkima? No minu arust see ja eelmine aasta oli hea küsimus, mitu punast kaarti või mitu kollast kaarti saab Levadia pink. See aasta... See aasta... Ei, see ei, seda küsimust. Me punaste paneme küll, et meil oli eelmine aasta kokku 42 punast kaarti. Nüüd tuleb varga. Me teeme sellise küsimus, tahaks küll kindlasti panna. Kas eelmise aasta punaste kaartide arv ületatakse sellel aastal? Ehk et... Ma arvan, et ületatakse, see nagu tundub kuidagi loogiline. No, siis panegi. Paneme jah või ei, noh. Siis paneme sisse, aga see haakubki sellega, mida ma hakkasin teile siin ette deklameerima, et... Et võiks olla küsimus umbes selline, et näiteks, et esimese 10 mänguga, et kui palju penaltid on antud, ehk tegelikult küsimus tahaks nagu taandada sellele, et kas VAR toob meile just nimelt algustaadimis, enne kui on veel tööle loksunud. Mind huvitab, toimetajat huvitab, et kas tuleb rohkem, vähem või kui palju rohkem. Tegelikult võiks kuidagi nii küsida, aga kui keegi ütleks mulle, kust toimetaja leiab mängukaupa eelmise aasta penaltid, määratud penaltid. Kams. Jalgpall.ee ja tuhni läbi kõik mängud. 36 vooru võtad läbi, jah? No võtta, et keegi võiks võibolla aidata, kes teab, et kas seda niimoodi teha. Ehk et tegelikult me ju, nagu nii, me hakkame rääkima esimesel nädalatel päris palju sellest, kas või kui palju VAR midagi on mõjutanud. Sest toimetaja kirjutas siia minu mõelest väga vaimuka küsimus ühe. Mitu vooru läheb enne, kui meedias ilmub esimene artikkel pealkirjaga
Varri valeotsus põhjustas skandaali. No. Ütleme nii, et kui täna oleks Eesti spordimeedia natuke juba jalgpallilainel, mitte ainult ei räägiks kergejõustikust väga palju huvitavaid lugusid ja mäesuusatamisest, siis tegelikult juba saaks teha ju. Sest kas oli üks mäng, kus oli kolm penaltit ja kohtunik pani kõik valesti või? No, mingi lugu oli, et sa nägid overrulite. Ma nägin peal. Ei, sa mõtled Flora Narva mängu. Oli Flora Narva mängu. Sa mõtled seda, kus kohtunik andis kolm. Aga ja läks vaatama ja ei olnud. Just. Seda pidi oli. Vaata, see on... Tahtis anda. No, tema nagu määras. Ta määras penalti, läks üle vaatama ja kõik kolm olid valesti määratud. See on nagu teistpidi jälle nagu kuidagi spinni selle varri asjus. Ma pole... Noh, naljakas oli, et Kristo ju väitis nagu pigem. Kolm ühes mängis. Kolm seda, jah. Vaata, Kristo ju väitis just kui nagu tuleks nagu varrilt rohkem seda. No just, et endal oli sama mõte, et kui palju tuleb rohkem väravaid selle tõttu, eks ole. Aga nüüd, kui juba ühes mängus var võtab kolm penalt ära. Ja sama tegema ma mõtsin nagu, et noh, varri puhul jah, et ma kõik mõtlen kohe, et oleks loogiline, et tuleb sul rohkem kollaseid punaseid. Samas mängijate alateadus on see, et noh, kuski ma seda viga ei saa teha, siis see vaadatakse üle, vaata ja ma võin kolla saada, pigem äkki tõmmatakse tagasi. See võib olla ka see asi, et äkki hoopis saadakse vähem. Noh, huvitav saab üldse näha olema, ega ju kellelgi ei ole seda kogemust, et kuidas nagu ka mängijad, ütleme, selle asjaga kaasa lähevad sellest. Ehk siis eelmine aasta löödi kokku hooaja peale 549 väravat, 3,05 väravat per mäng. Selle küsimuse me võiksime ikkagi panna, kas see aasta lüüakse rohkem väravaid kui eelmine aasta, 3,05 keskmiselt. Lüüakse ikka rohkem, kindlasti, varriga. Kas sa praegu, sa ei kuulanud üldse, mis siin targad mehed rääksid? Lüüakse rohkem, raudselt ju. No selgelt, siis sa paned nii, aga küsimuse ei, paneme. Kas paneme jah, ei, kas paneme kinni see küsimuse või? Jah, ei. Mm-hmm. Et kas lüüakse rohkem väravaid? 2018 siin peab oli... vaatama muidugi, mis pundid siin mängivad nagu... Ja sealt Harjus. Ma arvan, et oleneb, mis kuidas nad... Jah, õige, good point muidugi. Seal need alumsad saatsid neli skoori üldse. Kuule, eelmine aasta läksid ka selle peale välja, et kuradi tuleb neid hätrikke nii palju ja esimese hooga löödi kaks või kolm või kohe ja ma mõtlesin, et tulebki mu arv täis ja nii lõpuks jäigi. Ja see on see nagu raske peale esimest, ütleme, ringi või vooru kohe seal arvata, et kes kui lüüakse või löödi, kuna no, ma ei tea tegelikult, mis see Harju täpselt endast kujutab, ma pole reaalselt nagu näinud nii nagu. Kas on see punkt, kes hakkavad tõesti siin, aga kolmekad ei, tõesti mängia kui võrne võrdsega. No aga ole kursis siis, noh. Selles mõttes, kas kuidas see, mis sa nüüd tahad siis? Kuidas sa parimat väravakütti kavatsed ennustada, kui sa Harjumehi ei tea? Noh, võibolla olen pisar. Aga Kalev ettepanekul muidugi pandi siis see Harju teemalne küsimus ka. Ega see on vale küsimus. Mina tahtsin küsida, mitu punkti Harju võtab ütleme, suure neliku käest. Me teame, Eestis on suur nelik, on ju. See on siis täna veel selle hooaja põhjal Paide, Levadia, Flora ja siis Kalju. Mitu punkti võtab hooaja peale Harju suure neliku käest? Kas kuus või rohkem? Või vähem? No. Ei, no proovime siis juba numbriga. No proovime numbriga. Pihta saada. Nii, aga ikkagi jätame sisse ka mitmendas voorus saab Harju oma esimese võidu. Ei, no seda on niidite vaadata. Esimeses on Floraga. On ja... teine on kellega. Oota, teise vaatame kohe, kui sa niimoodi hakkad vaatama. Teine on kurega, aga kurega, jah. Esimese võidu, esimese punkti, mis see küsimus oli? Võidu. Võidu, okei. Okay. No, jah, siis ma pean vaatama, kellega nad mängivad. Ma vaatan praegu siin, ma vaatan juba, selle kalendri ikka tehtud Harju jaoks niimoodi, et no tere tulemast liigasse, sulle pannakse kaks tippu kohe vastu, Flora ja Kurera. Harjul on tehtud kalender selline, et kõik tugevad vastased on neile pandud. Kõik esimesed üheks on tugevad. kaks medali pretendenti kohe on pandud praegu vastu. No kuidas see ikkagi niimoodi tehakse seda kalendrit? Nii, aga ikkagi kuna me hoiame ka ju silma peal, kuidas Eesti jalgpall areneb ja kuidas Eesti jalgpalli infrastruktuur areneb, siis toimetaja tahtis panna sisse ka küsimust, et kui mitu premium liiga mängu kogu hooaja peale mängitakse Tallinnas Sportland Arenal? See pooled satsid ei mängi kodumänge seal. Leegu mängis terve hooaja, kus teeb minast seal. Sportlandi või? Sportland Arena, jah. Kalju mängis ka kodumänge seal või? Aga see on praegu ainukene statja, kus profimeeskonnad teevad trenni ka või?
õues ? Ei, nad teevad ju hallis praegu jalgpallidu halli ka. Aga noh, kui õue minnakse, siis on... Siis on ju Sportland on enamuste jaoks baas, isegi Levadia teeb ju Sportlandil trenni. Aga mis seal Maarjamäel on? Kunst on lihtsalt kehva või? Kehva kunst on lihtsalt, see oli kannata teha kvaliteetset trenni. No, no, Arju ei tee, Arju küll seal tegema. Spordirektorid ei saa Maarjamäel teha, siis me võiksime Sportlandil. Kuule, kas jätame sisse ka sellise tegelikult väga ikkagi põneva küsimus, et kumb lõpetab kõrgemal, Kuressaare või Tammeka? See ei ole põnev küsimus. Kui on ikka. See on... Ei, ma panaks pigem niimoodi. Ma panaks pigem ikkagi seda. Eelmise aasta intriigi põhjal Paide ja Kure, et kui palju Kure saab see aasta Paide käest punkte kätte. Eelmise aasta said, sa vaatsid selle nüüd üle. Ei, no ma tean. No palju sai? Esimese kaotasime. Nii, sealt sai kolm. Nulli, meie saime kui nulli. Ei, ei, Kure. Ja, palju Kure saab, ülend mängis piik. Ehk siis kokku... 7 punkti. Seitse punkti. Kas see aasta saab Kure Paide käest rohkem? Ei, 6 punkti. 6 punkti. 4 mängu. Üks võit ja kolm punkti. Ja. Nii. Kas saab rohkem kui 6? Ja selle ma mõtlesin, et siin on see väravakütti küsimus, aga võiks panna nagu väravat pluss söödud nagu resultatiivsuse. Kas seda loetakse Eestis või? Jah, muidugi. Sööte loetakse siis ennast küll. Resultatiivsus, vaata, Kalev, sul on seal parem. Ja, seal on, jah, on pluss, aga ma ei tea. Kuule, enne veel, kui ma lähen nüüd kommentaariumist lugema, kas on tulnud häid ettepanekuid, siis et olla ka ikkagi nagu päevapoliitiline. Seal on üks jube hea küsimus juba. Et ikkagi olla päevapoliitiline sõna otseses mõttes, siis on ka... Ma ei näe, aga jah, naeren ka see. Siis on küsimus, et kumb saab Riigikogu valimistel rohkem hääli, kas Marko Kaljuveer või Kaarel Kose? Et see läheb ka sisse. Marko Kaljuveer või Kaarel Kose? Kumb saab rohkem hääli või? Erakond Isamaa versus erakond parempoolset. Parempoolset küll ei, see... ei saa, aga persooni hääli loeme. Ja persooni hääli loeme, aga ma arvan, et see läheb Kaljuveeri kasuks. See peaks kellegi Kaljuveerile teise vastu võtma. Vähe sellise nagu... Ma arvan, praegu siit spordirahvas sai üldse esimest korda kuulis, et Kaarel Kose üldse kandideerib. No siis on Kose meile võlgu, sest me tegime praegu valimispropagandat no, pool kogemalt. Kõhtegi, Kaljuveer on niiku võlgu. Nii, aga kohe vaatame, kas sa Kams leidsid siit midagi. See vist eetrit ei kannata, aga leidis küll, jah. Nii, küsi ära siin, mis seal on. Mis see... Ma scrollin, siin on väga palju teksti, aga suht arusaamatud siin nagu... Osad inimesed ei mõista, miks me Newcastest nii palju räägime. Nagu ei jälgi nagu maailma jalgpalli. Kallid inimesed, ma olen teiega täiesti päri, nagu ma ka ei mõista. Oota, kas me saime, palju me küsimusi kokku saime nüüd juba siis? Ei no, 1, 2, 3, 4. See küsimus peab, see on huvitav, see küsimus, kas saab Kure sama palju punkte Paide käest kätte kui eelmine aasta? 7. Hetkel on... Siis oli küsimus, siis on küsimus, siis on küsimus, üks küsimus, kindlasti ka. Paide võitis viimati Florat 2015, on ju. Kas Paide see aasta võidab Florat? Koos selle superkarikaga? Ei, ainult liiga. Me räägime liigast. Ma mõtlen, et noh, isenes nad ju äkki ikkagi ühe viiest kobistaks. No, nad pole ka... Kalema viimased 5 aastat niimoodi arvanud. 20 mängu. Ehk siis, kas Paide võidab Florat või mitte? Jaa, vaata, miks toimetaja tegelikult vältis nii palju kui võimalik Paide teemalisi küsimusi? Sest me teame, et kuidas ta... Ei, no mis siis? Noh, selline... Ei, no sa pead ju, no sa tegulid paneks. Jaa, aga sama oli eelmine aasta, me takiga ennustame, me ei ennusta mingit teisi, me paneme ikka ju seda, mida me... Ei, see aasta mul on vaba... Kingil kõige rohkem väravaid lõi mängija nimega Lilju, kes... Kirs kahepeale kokku. 30 minutit mängi. Ma panin kohe Lilju ja Kirs kahe peale kokku. Nad said kokku 10 või? Nad said kokku 10. Võibolla 9 peale. Aga oota, aga siin on, ma ei tea nüüd, kas see on tehtav, aga küsitakse üks nagu selline tehniline küsimus hoopis, et kas meie vaated saaks ka selles osaleda kuidagi või? No, nagu sul WRC-s on see, kuidas see sul seal tehti? See on kõva asi, ma ei tea, kas seda fantasy mängu saab sellest koduses ligas ka teha. Ma ei kujuta ette, kas seda on võimalik või ei ole. Isenest oleks see väga pull, kui saaks niimoodi. Aga neid, aga vaata, ma ei tea, mina ei oska neid tehnika. Ja vastan siin juba mõnele mehel ära, noh, kes küsib näiteks, et kas mõni mängija väljaspool top 4 saab kutse rahvusmeeskonda, saab loomulikult. Kuressaarest saab mitu meest. Ei, no seal on ju olnud ju. Tenist on kogu aeg. Ja Puri oli ka enne, kui ta katki läks. Kus juures, nii kaugus uurid, täna tuli vahva kutse. Kolmapäeval on Tallinna Kalev, kutsub kokku Eesti
spordimeedia, president Ragnar Klavan võtab sõna, ütleb, et mul oli suur au Paidega mängida, aga nüüd ma lähen edasi Tallinna Kaleviga ainult. Joel Lindper võtab sõna, nii et kolmapäeval oodake uudiseid, kui Tallinna Kalevist juba jutuks läks. Kams. Läks jutuks Kalevist. Ei läinud ju. Aga Tallinna Kalevist oli ühtegi küsimust. Ühtegi küsimust. Pane siis, sa võid ju paigutada, see on tühjad read. Mitu mängu, et kas Ragnar, kas Ragnar Klavan mängib rohkem kui 5 mängu hooajal? See on, ei, vaata, aga siin võiks selle... Ei, intriigi võiks tõmmata, kas Kalev või Harju, kumb lõpetab eespool? Intriig, ei intriig siis, kas Kalev ei pea peatoja lõpuni vastu või ei pea oja lõpuni vastu. Teis intriig, see ei ole mingi intriig. No. Kas Kalev ei pea lõpuni? See on nagu Cristiano Ronaldo läks Juventus, ma läksin väljakutseid vastu võtma. No. Oota, kas Kalev ei pea lõpuni, peab lõpuni vastu või? No see on intriig oleks ju. Ja no, miks ta siis ei pea? No, no. Pane siis. No paneme küsimuse, kas Kalevi peab hooaja lõpuni vastu? No, mis, no, kura, see oleks intriig. Üldeks, no, väga intrigeeriv. Praegu oleks väga intriigeriv, aga Kalevist ei ole ühte küsimus, me peame küsima midagi. No. Pärast muidu Klaava mu käest küsib, et mis te ette seal saate? Ei no varsti eelistab korradi Terehov ja ütleb, et Narva Ransist ei ole ühte küsimust. No Floorast ei tee väga palju küsimus. Sest... Pärnust, meil on siin, me pole Pärnust üldse rääkinud. Kas Pärnu püstitab publiku rekordi? Kas Pärnu jääb jälle püsima? Millise klubi arvelt? Nii. Kas Tarmo King saab Premium Liiga klubis tööd hooaja jooksul? Ei no tegelikult me saame... Ei, kõik... Premium Liiga klubist ta ei tohiks saada minu arust, see oli lubata. me saame eeldatavalt tagumisotsa klubide ära siduda küll väga lihtsalt. Me saame näiteks küsida, et kes nendest Harju, Kalev, Pärnu... No ma arvan vaatajad, kindlasti Trans. On aega vaatajatel palun. Võtavad top 4 vastu kõige rohkem punkte. Väga lihtne. Pange tõesti mingid uvitavad küsimused teile või variandid, mida võiks nagu... Ja küsimused saadke ennustada. Palun siis Toomas. Ei, see samas saate alla pange siis küsimused, mis pärast seal tulevad. Nagu. Ma ei tea, kas need, kuidas me neid pärast näeme, neid peab siis pärast YouTube no, lugemine. All on seal kommentaarid vaata. Ja siis peab saadet järgi vaatama, et seal kommenteerida. Ei, seal nagu kui klipp on pärast üleval, vaata siis sinna alla, mitte need live... Ei, no jah, siis sa pead ju, ikkagi sa ju live kommentaarid sinna jookse sul. No kuule, no küll me nüüd küsimust kätte saame. Kuule, meil on juba, minu mõelest meil on väga hästi juba. Minu mõelest toimet on väga hästi. Ei, me võime panna veel rohkem, aga me ei pea piirduma, see palju meil oli praegu, 10 või? Ei tea, 9 või 10 praegu. Võime rohkem panna. Kui ma lisan need, meil on siin peaaegu 20 küsimust juba. Ei, no sa pane mingi Newcastiga sinna sisse. Ei, pane, peaaegu 20, vaata siin samast. Ja mulle üks vaataja, ma juba osalt küsimust panin ka, siit üks vaataja saatis. 17 on praegu. Veel muidugi. See natuke paljuks läheb. Ei lähe. Lähe, mis vahe seal on? Sa nagu nii, sul on ju lihtne, sa pead nagu nii panema Paide, võidab, parim ära kui Saarma. Yeah. Selles mõttes, sul on nagu nii, olen keeruline. Ma saan vabalt. Eelmine aasta oli meil oli 15 küsimust ja võitja edestas teise kohal meest. Kuule, see ei ole. Selles suhtes see võitja ja see, kuidas ta nagu tõlgendas neid vastuseid, see oli vaata, ka enda vaata, aga see näitab, kui vähe inimene võidab elus, kui ta siia maani räägib selle ongi, no. Mul on hea meel sulle, tõesti. Ma teen sulle pärast kaili. Kule ja väravavahtide küsimus ka. Kes teeb kõige rohkem nulli mänge? Selle võiks ka panna. Ikkagi. Meil oleks ka väravavaid ka. Kes kõige vähem mängimine? Kas Aksalu õlg on terve või? Aksalu õlg on terve. Kes kõige vähem mängib või? Mitu väravat no, võivad välis. Neli mängu, Flora eest hoiad nullis. Ja... Mitu, näiteks, see on see oleks huvitav küsimus välismaalased. Näiteks, mitu väravat löövad välis. Kes eelmine aasta hoidis kõige rohkem taga puhta? Valner hoidiski, jah. No minu poiss ikkagi. Sa treenis teda ka või? Ei no, eks ma talle lasin üles ämbliku võrke, lõin puruks. Treenis nagu Valnerit nagu nulli oli. Ja selles mõttes ma võin ausada, et ma väga teda treenida saanud, sest kõik sahises vaata, aga hoidsin vähemalt ärk veel. No. Siis on küsimus kindlasti eelmine aasta, kelle kasuks määratakse kõige rohkem penalteid. Eelmine aasta oli see järjekordselt Levadia. No, 10 penalt määrati ja 9 löödi ära. Samamoodi, millise klubi kasuks määratakse kõige rohkem penalteid? Ja siis võiks küsida juba ka, millise klubi vastu. Ikka põnevam. Kes on nagu kõige sellisem nagu robustsem? Nagu. Passiivsem. No kas siis... Kes ei teeni? Ma ütlesin, et kes... Ei, kelle vastu. Kasu... Kelle vastu. Okay. No kes seal liiljaks hakkavad jääma seal? Tabel viimased jäävad üle, nagu ikka. Arju saab siin õige mitmesse nagu siia veergu sisse. Rahu, ega Arjust ei ole pilt ees veel. Mängisid eelmise nädala sees Kaljuga 2-1. No, ja, et, ma arvan, et no,
Kuule seal võetakse seal järjest, mängi, no, järjest tuleb mehi. Mees. Aga mängu pilt oli ka hea. Kaks üks. Ma arvan ka, et selles mõttes, et no, Numa ja see Portugal nad teevad head tööd. Nad tahavad jalgpalli mängida ja noore, kes nüüd ütleme kasvab peale, on ikkagi jalgpalliharidusega, mitte jooksuharidusega. Ei, no jooksma peab ka ikka. Ei, no see on selge. Sellega ma olen nõus. Füüsuha on väga tähtis, et oligi siin rääksin Brentlepistuga üks päev. Et kuidas läheb ja nii ja naa. Ja. Et siin palju, kui ma nagu räägin mõnikord, et välismaal Euroopas, et kas või tõin Ungari näiteks, siis noh, mõnikord isegi endal hakkab Mark rääkida, et mõni mõtleb nii sama kõvatad vaata, et noh, tegelikult ei ole. No. Ei, ei, et tase on ikkagi väga kõva ja mõtlesin ka, et ega see nagu, noh, seal ole niimoodi, et sa mängid 5-5 vastu ja siis see varumeste punt see puhkab või on, siis öeldakse, no, kasutakse nagu seinad ja vaata. See on, kui sa mängid 5-5 vastu, üks meeskond mängib, ütleme, 2-minutine seeria, teine meeskond panab sulle minuta aega joone jooksu näiteks, on ju. Ja siis minuta aega puhkab ja siis uuesti vahetavad niimoodi. Ja üldse reaalne ongi selline, täpselt niimoodi pannaksegi. Ei, no see, kas puhka see... on teisel tasemel. No, mul meenub eile vaata, kui seal veiniärimeste gruppis oli, sa kiitsid Karol Metsa ja Karol ütles ühe lause, ainult pärast mängud kuradi raske, et lihtsalt nii raske. Eile nad said vist võõrsil oli mäng. Oli. Ja Karol Mets on lihtsalt väga pärjatki poiss, nagu ma mõtlen just, kes nagu jõuab. Kes jõuab joo, väga palju. Seal, no, et võõrsil mängud, sa pannaks kurat siuke surve peale, et sa ei saa seda tegelikult nagu... No, Saksamaa on muidugi tuntud selles mõttes, ka ma räägin, et see, ma ei mäleta, kellega mängisime. Energia Kotbus äkki või, no, kes on ka mänginud isegi Bundesliga omal ajal. Samamoodi mängisime treenimängu mingi aeg nendega ja peale, siis on mängisid üldse regionaal liigat äkki. See on siis Saksamaa neljas liiga vist. See oli unreal, kuidas on nagu peale mängu kohe. Ja tegelikult tuli ka, vaatajalt tuli ka küsimus, kes mulle siin saates ühe listi, siis oli küsimus, kas Brent Lepistu naaseb hooaja keskel Premium liigasse? Siukest asja ma arvan, et ei hakka siia paneme. Ei, pole. Jah. See on natuke imel. Meil oli eelmine aastat. Loodame, et ei naas. Kas Markus Jürgenson skoorib ja noh, no. No, lihtsamalt enam ei tulnud punkte, eks ju. No, no jah, kui, ja uite, ma alati mõtlen, mis need särkidest saab, vaata, kui karika võitad tulevad, vaata, on ju, et kes võidab, kes see kaotab, on ju. Ma saan, et Jürgenson oli ka särk valmis tehtud. Markus, mis sa tegid selle särgiga nüüd? No? Kas te oote, kas... Seal olid need, kes ütlesid, et värav lüüakse. Seal oli minu arust nagu mingi Tanu kõne kirjustas särgi peale, et aitäh, Kruus. Ma ütlesin ka, et lööb. No just sinu nimi oli ka. Nii palju sain veel mõjutada seda ja ei olnud vaja reinida. Ma arvustan, et kuskil selle vaadiv rügikassis vedeleb üks valge särkus on teie kolme näon on peal. aga küsimus, võime siia lisada, kas Jürgenson on karjääri lõpetanud või? Ja muidugi on. On või? Ta on telekarjääri tegemas. No selles mõttes ta tuleb järgmine nädalal. Kas see mitte ei ole nüüd nagu patkend jälle mõneks? No testima. Arvad, ta tuleb see nii testima selles mõttes. No nii nabim. Ei tee trenni. Aa, ja Jürgenson, kui juba Jürgensoni peale läks personaalselt, siis Jürgenson oli paar aastat tagasi ütles, ma ootan seda hetke, kui karjäär on läbi, et tulla teha pool triatlon ära alla, mis ta ütles, alla 4 tundi. Ehk siis Markus, oled oodatud 6. august. See Markus Jürgensoni juures uuesti Karol Metsa juurde tagasi, et mul on, kas teil ei ole see nagu traagiline seis, et sa tahaks olla, eks ju, meie mehe poolt, kes mängib välisliigas, eks ju, seal on nagu põnev seis ka, nüüd on, noh, neil väga palju võimalusi pole, aga ikkagi teoreetiline võimalus on veel sinna nagu võitlema minna ülestõusmise eest. Ja siis sa oled põhimõtteliselt Euroopa kõige suuremas kommunistide satsis mängid. Sul tripka peal lehvitatakse suuri, hiigel suuri Che Guevara, eks ju, näopildiga plagusid. Umbes nagu meil, eks ju, ma toon võrdlus, et nagu Kuressaare tripkal lehvitatakse, noh, ma ei tea, Tšersinski pildiga, kes meil siin Eestis kohalikult suured mõrtsukad oleks. Noh, mis sa arvaks sellest asjast? Ei, noh... Ei oleks okei, okay, jah, see, mis no. On ikka arvata. Aga näed, noh, seal vasakpoolsed toetajad ja noh, ma saan aru, et see ongi ajalooliselt neil niimoodi välja kujunud. Ma ei kujuta ette, kuidas seal mängijad ise seda vaatad, aga... Ma arvan, et ei vaata, sa lähed mängima ja... Ma arvan ka, et seal ei vaata. Nagu ei mõtle sellele, et noh, no on ju nii. Sa lähed, ma tean, et mingid mehed, nii lühike, kes seda praegu vaatavad. Vaata, mis kuredi plaguga seal ringi lehvitatakse. Sa vaatad numbrit, aha, meeskond sobib, treener tahab selge algiri olla. Ei. See ei ole. Ei, ja, see, Saksama pool, sa ei saa võrrelda nüüd sellega, et nüüd tavaid, lähme kõik, eelistame kuredi Stepanovile. Et, just seda tahtsin kõelda, see ei ole see, et sa ei lähe ju praegu Venemale mängima. Seda tahtsin kõelda, et selles mõttes, et see on natukene teine asi. Sa ei kirjuta praegu, ma ei tea, Rostoviga lepingut alla.
ja ei , see ei ole kindlasti võrreldav , aga noh , niimoodi visuaalselt nagu jääb silma . ta hakkab nüüd rohkem sellepärast silma , kuna maailm on lihtsalt selliseks läinud . no tegelikult St. Paulis on ju eluaeg , noh , sellest on räägitud ka . just nimelt , mingi eluaeg on nende kõige kuradi vasakpoolsemate tööliste revolutsionääride . küll sa üks päev oma see Saaremaa on tuur , seal lipuga seal tripka all oled ja lased õlli nende vendadega seal . sinna ei julge minna , seal ju makitakse ära kohe . Jälle kuradi parkudega . niimoodi nagu sa lähed siis . aga kuidas see hakitakse või ? Makitakse . nagu varre ei näe , vaata ja hakitakse taga . nii , ühesõnaga , me vaatame pärast veel üle , et siin niimoodi kiirelt vaadates nüüd väga palju täiendavat või lisandväärtust lisavaid küsimusi me ei saanud , aga sellegipoolest täname panustamise eest . mitu mängijat müüb Paide ? no on seal müüa . või üleüldse mitu mängijat siis müüakse Eestimaa ? see on hea küsimus . kas Robi Saarma müüakse hooaja keskel maha ? mitte , ma arvan , mitu mängijat Eesti liigast näiteks liigub . kas Slava Zahovaiko liigub Eestisse tagasi hooaja ? et kas see , kas lihtsalt seal on küsimus , et noh , suvise akna jooksul või ? ei , aga mind ikkagi huvitab , miks see liikumine järsku on nagu nii võimalikuks saanud , vahepeal ei olnud üldse nagu võimalik kuskile minna nüüd . Kus nüüd väga liikunud oleme siis ? no kuidas ei ole , Brent läks , pool Iirimaad on täis . vabad mängijad lähevad , nad on nagu vabad mängijad . ma saan aru , et vabad , aga ikkagi neid tahetakse , ma seda räägin , noh . pool Iirimaad on eestlased täis , siis on Usbekistanis on nüüd meie . no jaa . ei , mis asja see takistab ? saad aru , Kalev ? Usbekistani case on puhas uue spordirektori töö , kes on nüüd see, võtnud . Saka puhul on see hea , tema saab kindlasti parema palga ja Usbeki nagu need tugevad punnid mängivad väga head jalgpalli , selles mõttes see nagu ei ole , aga noh , ma ei taha alustada midagi , aga noh, seal on kontori poole peal ikkagi hakkad tööd tegema . kui nagu sinna , noh , Euroopat . ta Skendi Bahtaktior , ma arvan . Need mängivad väga head jalgpalli , seal on Cartoon Network läheb , kui sa lähed sinna mängima . no ma räägin , noh . et selles mõttes see ei ole mingi , ma mäletan kunagi Ats rääkis , kui ta mängis Inter Turkus Soomes , siis mäletad , see Kubok Šadružest oli mingi onju . ja siis seal , no ikka vahepeal kutsutakse kuskilt mujalt ka ja siis Inter Turku läks sinna ja no nagu soomlased ikka , ega nad ei jaga midagi sellest NSV Liidust ja siis lasid seal rongis jooki ja see on ju täitsa lambad ja Usbekid , need ei jaga midagi ju . Ats oli seal enam-vähem nagu , ta oli ikkagi kursis , mis see tähendab , Patagori meeskond , noh . see ei , need on okei okay, , nagu ma ise ära jama , need ei jaga midagi , noh . Läks mäng lahti , ma ei tea , palju see oli , mingi 0-4 vist või 0-5 või ma ei tea , no ühesõnaga seda topiti , ta ütles , et ei saanud mitte midagi aru , noh . et selles mõttes see , seal on nagu tase on väga-väga okei okay, , noh . aga me ei räägi praegu sellest , me räägime ikkagi lääne poole nagu , et selles mõttes , et ja aga kuna Levadia peale jutt läks , siis Levadia sotsiaalmeedia inimest tahaks küll kiita , et noh , meie TikToki selle sisu vastu veel ei saa päris . nii ? aga ei , see , kuidas seal on nagu vaeva nähtud ja ikkagi nagu ei jäta sellist viljaveski huumorimuljet , vaid no, on enam-vähem no, korralikult tehtud . normaalsed inimesed on toonud normaalsed inimesed klubisse et kõik need uute mängijate nagu avalikustamised ja . Neid oli päris palju enne see aasta , pidi päris palju neid videosid tegema . mingi 40 uut videot , noh . no aga mis see , tänapäeval ei pea filmima enam lindi peale , et linti ei saa otsa . see ei kulu . see ei kulu , alati see oli kuluvaatamine . tehakse , nad teevad telefonidega neid juba ära nii hästi , et . no just . telefoniga täitsa või ? loomulikult , Samsungiga . okei , kuule , kas me tõmbame otsad kokku ja kas me teeme nüüd siis , kuidas me teeme selle asja siis ? ühesõnaga , järgmine nädal on meil kõikidele vastatud . ja toimetaja kõigepealt paneb kokku , saadab laiali , vastame ära ja tuleme siia ja loeme ette . ja aga siis kõik küsimused , mis kirja lähevad , lähevad ka siis meie Betsafe erinevatesse kanalitesse , siis Instasse on ju . Betsafe Insta on ju olemas , on ju ? on. Siis on olemas see Betsafe Facebook on olemas . TikTokis saad sina nüüd lugeda selle kõik ette . TikTokis ei saa panna seda paberit või kuidagi või ? ikka saab . aga sa pead pigem mõtlema nüüd oma selle Betsafe kontori poolega , et kuidas see vastuste korjamine kokku läheb , et sa selle ära manageerid . ja teine , me peame kindlasti auhind võitjale . eelmine aasta ma ei saa , said midagi , ei saanud või ? ma ei saanud midagi no, . õige , õige . kuidas ei saanud , kargud tõime sulle ju . kusjuures isegi karkid ei toonud , ma pidin need ise otsima linna pealt . ei , ilma naljata , ma ei saanud midagi . ei , pole hullu , see läks .
et võitjal on ja kaot ja kes kaotab on ka mingi karistus selles mõttes no. Ei kas ei kaotajal on karistus ainult meil neljal või kõikidel vaatajatel ka kõigil on karistus ei teeme kui me neljakesi siis on ei noh kui me nüüd kutsume üles vahel. Et ja me teeme oma vahel aga me ei. Hakka ju kolmese inimesega vabandust meid vaatab mingi 14,000 on ju tavaliselt et me hakka 14,000 inimesega nagu nüüd võidu jooksma me teeme oma vahel kõigepealt ma teen üldse kindlaks selle ma võtan selle WRC fantasy vennaga ühendust äkki ta saab teha niimoodi teha sellise asja nagu päriselt nagu sellise eraldi Betsafe'i selle. Siis oleks nagu vapsi lihtne. Muidu me ei manageeri ära seda, ja. Me ei hakka mingit Exceli tabelit pidama. Mingi, meil on tuhand. Ja, aga võibolla meil on vaatajatul, kas keegi, kes on väga osav ja on valmis seda tegema. Antke ka siis sellest märku. See samale vaadimees, kes oskab telefoniga videosid. Minu toodud. Telefoni või? Teid või? Kõik asjad. Telefoni nii. Teine mehe teine. On mingi nali veel rääkida kellegi või? Ei ole. Ei, ma arvan, et ei, siin järgmine nädal saab olema selles mõttes lõbus, et siin Kams ja Kink istuvad Newcastle särgid seljas. Ja üks karik, sa tood meile, kui Newca võidab karika, kas sa tood meile Kingiga Newcastle särgid? No, mis see on sama mõtetu? See ei saa nii midagi. Ei, no, kui te mulle pärast need tagasi annate, siis ei, ma toon. Ei, miks tagasi anname? See on Newca särke. Sa minult kogu aeg küsid. Ma olen millest pärast mängin, ma ei saa Newca särki panna selge. Sa minult kogu aeg küsid, et ma tooks sulle mingit särke, siis ma jälle vahepeal toon sulle. Ma võiks tulla millest pärast särgi eestile. Kuule, mille vahepeal? Sa pole nüüd aastat toonid vahepeal. Ma ei küsi tagasi sult neid. Kuule, olgu, meil läheb siin, jut läheb lobaks, et ootame ikkagi ära põnevusega. Ma arvan, et täna nädala pärast me siin tähistame Newcastle'i esimest karikat peale pikki aastat. Ma vabandan. Vara ees. Ja okei, okay. Kuulge, teeme nii. Ja kohtume siis kes kellega nädala pärast. Oi. Kes kellega? Ma lähen Kalev läheb tuurile. Kuigi seal on torm. Kuigi seal on torm, kui ta läheb. Okei, okay, nägemist. Nägemist.